Bahasa Betawi kok kata orang. Ketinggalan. Coba sama yang berhasil. Ada siapa ini kurang. Coba Pak, coba. HTJ. KTJ. Angkat tangan semuanya atas coba. Hei, yo Pak. Yo, angkat semuanya atas. Hop, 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 hop. Coba tangan yang berhasil. Yo, sampai bila anak Betawi pandai bertiga. Sampai bila anak Betawi pandai dua ya. Sampai bila anak Betawi pandai bertiga. Sampai bila anak Betawi pandai dua ya. Anak Betawi pandai semua ketinggalan zaman. Anak Betawi. Bapak Sialan. Sembahyang mengaji. Iya, sampai bilang anak Betawi pada bertiga. Sampai Pak. Ya Pak, pokoknya kita semuanya bakal ngumpul bareng, nikmatin acara yang sudah disediakan oleh pemerintah kita ya. Jangan lupa tanggal 9 Juli ya. Nyoblos semuanya, jangan pada jadi orang yang kagak nyoblos. Terserah mau yang nomor 1, nomor 2 itu pilihan ente semua. Yang penting kita semua sukses. Maju, coba. Ayo, sialan. Ngotot dong nyanyi. Sembahyang mengaji. Tapi jangan bikin sakit hati. Oh, bahkan bisa gitu ya. Ih, baik sekali. Bisa mati. Oh, udah mati belum sih? Suaranya kurang. Ayo. Coba yang sekarang. Sembahyang mengaji. Adik, tapi jangan. Iya, mana nih suaranya? Oh, pada kabur semua. Ini beri sekali. Hey! Wow! Go, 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 go. With you, anak petang masih. Kerjaannya, yang mengasih. Tapi jangan bikin. Kota tempat mengaji, tapi jangan. Jadi adanya 10 kali gue jadi begini, copot ini tenggorokan, Pak. Bisa apa, Pak? Apanya Mbak Tiko? Lah ngotot amat kok sama saya. Ngomong mati-mati ngeliatnya begitu banget. Sini sore. Mau ditinggi lagi, Bang? Kagak udah. Anunya. Apanya? Orang bisa mati. Apa, Bang? Nah, gimana, Bang?